Okay. Jān jijet ilo calendar ṇe adeañ rainin, 23, raan eo an rūkaki in jined eḷap. Ilo eklejia ilo Full Gospel, Ebeye Full Gospel Church. Oh, yeah. Jab ke kone, Blake. Ṃōttan koon ro an kar Ebeye Full Gospel. Eñin. Eñin ej birthday girl. Ilo jerbal eo an Irooj eo. Happy birthday to you. Bar juon alen. Bar juon alen. Eñin MVP an Full Gospel iien. Bwe, team captain an Full Gospel. Anu ie. Happy birthday. Wow. Jañin jān. Jañin jān. Jojo. Kōṃṃan jikin play. Ke, ikōt laḷ bwe eṃṃanḷọk 50. Oh. Happiest birthday. Bar juon. Duwak. Duwak. Duwak bwe limajelono. Kajiṃwe Blake. Kajiṃwe. Kajiṃwe. Jab, jab koko, jab. Juon, ruo, jilu. Happy birthday. Isio, ruo, tolu. Happy birthday. One, two, three. Happy birthday. Ñiko, ñiko, ñi ñatñat. Happy birthday. Happy birthday. Happy Mother's Day. Happy New Year. New Year. Ekwe kwōn iḷak reiwōj bwijin kwe ajri kōkwe. Jen iḷak ñan jiñkar in ruo bwe ren. Ebwijin jibwi erro, ejjeḷọk ippāerro. Ebwijin jaan. Kaṃṃoolol e kōn mour kein adeañ bwe jemaroñ tōpar rainin an rikaki in jined eṇ. Juon iien eo me elukkuun special ñan jāij kein am me 50 iiō, lukkuun kaṃṃoolol Anij bwe jetōpar 50 iiō, tōpar rikaki in jined. Emaroñ tōpar 50 iiō kōn kōjparok im iọkwe eo an Anij ñan mour eo an. Im ejjeḷọk naan eo aō bwe in kōmeañ ej ba bwe kwōjeḷā, awa koko in me awa in koṃ. Ejjeḷọk naan eo aō kōmeañ ej ba bwe bwijin bar dik jiddik. Ña ear kar ke ñan leḷọk bwe ro jen juon im juon ej make jipi. Jab, jab kūr ij bar ña. Wūjti jān kōmeañ. Im kōṇaan eo naan in kōjeraaṃṃan e ko. Ba bwe Anij en kōḷapḷọk tōrerein kein aṃ ḷọk tata. Kōjerbal eok ilo raan kein ej baba. Men in wōt Anij en kōjeraaṃṃan kōj kajjioñ. Bar juon alen Wednesday, happy birthday, jeraaṃṃan jān team rein. Team Tatooine. Bōkbōk. Kōn aer jipiij. Kōn aer jutak jipiij. Kōn aer jipiij enaaj tōl jān bōk kọjkọj. Oh. Batman. Batman. My best man. Jipiij. Enaaj ḷaddik ko. Meliata. Ri kab kōm jipi juon eo. Kajin jino e pediat. Irooj kajjirere kake. Happy birthday. Blessing and we love you. Ekwe ñe enaaj jān jabdewōt, jen leḷọk ñan birthday girl, im ālikin birthday girl, jen leḷọk ñan kōrā in tikōn eo jibwid jined bwe en kōjeraaṃṃan birthday girl. Ālikin an naaj birthday girl in jipi. Joḷọk mejān aṃ. Ṃoktata, jen kaṃṃoolol Anij ilañ. Jouj eo an, ṃoktata kōn iọkwe eo an. Mommy, please. Kōnke ejjeḷọk juon enaaj eḷḷāḷọk iṃaan Anij. Kōnke aolep rej kile, aolep men in kōṃanṃan rej kile eō ṃoktata. Im kaṃṃoolol e kōn mour eo aō, kaṃṃoolol e kōn kobatok in ami wōj juon iien eṃṃan. Ikōṇaan barāinwōt bōk iien in ñan lewōj aō kaṃṃoolol aolepen rein raar itok jān ḷap eo rej tōtata ñan aer tata iaami wōj. Ḷōmṇak in jabdewōt wōn eo ḷōmṇak in ear jabōt jān e bwe en kobatok iien in, ikōṇaan bōk iien in ñan aō kile koṃ aolep. Eo ālikin jijet im roñjake elōñ naan in kōjeraaṃṃan ko jān aolepen rein raar kōnono ioon kein in, barāinwōt kajjojo ilo aer kar kōtḷọk bwe kajjojo ren kwaḷọk jidik aer naan. Aolep naan kein raar jet naan ko im remaroñ in kōṃṃakūt mour eo aō ilo aō kōḷmānḷọk iien im jeḷā ke juon iien raan, juon iien tōre, im ijellọkin aō naaj kar jako bwe Irooj ej barāinwōt kaitokḷọk aō mour im kōṃṃan bwe kōj jen koba ippān doon bar juon alen ilo jouj an Irooj ñan eō. Im elōñ bwebwenato ko me ij kōḷmānḷọk iien kōn mour eo aō. Elōñ bwebwenato ko me ña make ijeḷā ke ña ri men ñan Irooj. Ña ri men ñan e ilo aolepen ta eo ejeṃṃan ñan eō. Jān ke iar juon ajri ak ilo ṃool jān iien eo ij ejaak im pād lọjien jinō. Iar kōḷmānḷọkjeṇ kōn bwebwenato kein relōñ jān ke iar rūtto lōñtak im meḷeḷe wāween aer kar bwebwenato ñan eō. Ijeḷā, ilukkuun jeḷā ke ejjeḷọk bar juon addek imour ak Anij wōt. Itok ñan kōḷmānḷọkjeṇ kōn mour eo aō jān ke iar juon niñniñ. Ña wōt unin juon imour iaan ro nejin jema im jinō. Ña wōt iar mour ilo aer kar kwaḷọk e jān lọjien jinō. Ilo iien eo ij jimjuon wōt allōñ rūtta. Im ilo meḷeḷe kōn bwebwenato in, ear itok wōt bwe in wōtlọk. Im raar itok Guam, ijo iar ḷotak ie. Im dāpiji, aepiki, dāpiji im kōṃṃan bwe in maroñ ḷotak tok ilo 7 allōñ. Im aolepen iien kein ilo uṃuṃ im kōṃṃan bwe in rūttoḷọk im maroñ ṃōñ allōñ, bwe ilo jouj an Irooj. Im ñan juon tōre ke ej bar ilo wōt, joḷọk aō, ilo wōt ilowaan wōt bwebwenato kein relōñ kōn mour in aō. Juon iien ilo mour, ij jab lukkuun rūtto, ipād kōptata im eṃōj an bōlen kij iiō kaṇe, ak tōre kaṇe me bōlen class 2. Ekwe, tōre ṇe raar dipij juon wa. Im ear bwe aō jorrāān, raar bōk eō ñan hospital. Raar bōk elōñ kilaaj ko im elōñ bato ko, im elōñ jorrāān ko raar jelōt āinwōt kōn eō. Ijoke, Anij ear bar jouj ñan eō. Im aolepen iien kein, lōñtak, lōñtak ñan tōre ko ña ij high school. Jān iien high school ko, ḷọk ñan ñe elōñ in iiō ajri. Ij diwōjdeḷọñ kōn nañinmej in metak ob. Im aolepen iien kein raar jet iien ko me ilo ṃool, juon iaan iien kein, ear ḷōmṇak bwe raan eo aō āliktata. Im ear ḷōmṇak bwe inaaj kar mej, inaaj kar jake ilo an kar metak un ko. Ak Irooj ear bar jouj ñan eō. Im ijellọkun aō kallikkun kun aō ḷaṃō im ejjeḷọk men ña ij mour. Bwe Anij ear bar jouj ñan eō, ibar mour. Bwe elōñ iien ko im tōre ko, kajjitōk kein iien me ij kaṃṃoolol Anij kōn mour eo aō. Bwe kiiō jān aolepen iien kein, liktak liktak ñan kiiō, rainin eo me koṃij kobatok im kiiō jej ṃōṇōṇō ippān doon im kaṃṃoolol team in, bwe team eo ṃoktata in, im armej ro rein me rej keememej im jab meḷọkḷọk rainin. Im kaṃṃoolol koṃ kōn ami kobatok, kiiō ij leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij ilo naan in kile ko ad, im ilo naan ko ad, ilo wāween ad jeḷā ke mour ejjab itok jān jabdewōt, ak mour ej itok jān E. Im kiiō 50 iiō in wōṇāān im kōjparok im wāween eo Anij ej kōṃṃane, ejjañin lewōj. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij. Ta ṇe ekōjkan kiiō ke libar kōn jidikjak. Bwe nato men. Bōjrak bwe jen continue. Okay, ñan rainin 50 iiō. Im kaṃṃoolol Anij kōn 50 iiō. Ejjeḷọk bar juon jej kaṃṃoolol. Ejjeḷọk, ta unin aṃ kiki? Bar ebwe aṃ kiki. Im ña ij etal bar kaṃṃoolol Anij kōn mour eo aō. Im koṃeañ eṃṃool. Koṃeañ eṃṃool kōn al ko reṃṃan. Koṃeañ eṃṃool kōn cake ejjeḷọk aer frosting. Koṃeañ eṃṃool kōn taḷa jejjo kaṇ. Im koṃeañ eṃṃool kōn jipi eṃṃan ko an. Im ijeḷā ke men eo aolepen men kein bwe ij watōk eo, rejabōn. Eḷap ami eṃṃool. Ijeḷā ke aolepen kein raar kōṃṃan im jab bar jān iọkwe eo ilo būruōm. Im koṃeañ lukkuun eṃṃool kar jān Anij. Kōjeañ naaj iioon ilo 18 raan, Wōnje. Koṃeañ eṃṃool. Jeraaṃṃan. Ekwe, ṃokta jān an ad jepelḷọk jān iien in, jen leḷọk ñan kōrā in tikōn Matthew bwe en kōjeraaṃṃan birthday girl. Iuṃwin 50 iiō. Ilo etan Winti, im rikaki eo me ej maroñ in tōpare eo, im jen kōṇaan kaṃṃoolol koṃ. Ña ij ba ke elukkuun ṃōṇōṇō ilo ami kautiej rainin. Elukkuun ṃōṇōṇō in jar. Juon alen Irooj kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon iien eṃṃan bar jejjet āinwōt in. Koṃṃool kōn aolepen raan ko ṃaantak ṃaantak. Rainin ej ejjet 50 iiō. Koṃṃool kōn kōjparok eo aṃ ñan rikaki im jined rairo aṃ pād Jeraaṃṃan in, raan in mour kein an ṃaanḷọk. Iien eo an Anij kalikkar. Im kōṇaan kaṃṃoolol aelōñ kein, rein raar lo cake in eṃṃan. Eḷap rein ruo raar kobatok ippāer. Kobaik ilo kōjeraaṃṃan ilo jọteen in, ilo ḷọk. Eñin jet awa ko rej pen Anij kōmij lo iọkwe eo aṃ ilo mour ko. Kōjeraaṃṃan ajri rein kōn eṃṃan in aer, eḷaññe ear jab iọkwe ilo er, eṃṃan kar āindein ilo jọteen in. Juon alen, ewōr kōm ilo boñ in, ilo am naaj kiiō aer kōttōpar birthday girl in. Kōjeraaṃṃan im ḷapḷap tōre rein ko ad, ilo am tōl juon eklejia eo eḷap. Koṃṃool kōn mālōtlōt im jeḷā eo. Ḷaptata koṃṃool kōn aṃ pād ilo Texas. Elōñ men ko rej pen ej Anij kōn kwe. Maroñ juon kōrā eo kajoor ilo etaṃ Jisōs. Āindein ej bar juon alen, kōm kajjitōk jabdewōt wāween ko renaaj kōṃṃan raan in Wōnje eo. Ṃaḷi armej eo kwōj pukot eo kwōnaaj kōṃṃane cake eo ñan e. Jojo Aluka. Eh? Obi. Atin lale. Ewe, jenaaj bar wanlōñtak ilo jebta bar rọọltok.